Juan Kapitulo 10. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo. Ing elulub daralan king pasbul ning kulungan na ding tupa. Nung mumuket ya king aliwang dalan. Iti, tulisan ya at mapanako. Dapot ing lulub daralan king pasbul. Yang pastul karing tupa. Kaya, ibuklat ne ding magbante pasbul. At ding tupa, pakiramdaman da ing swala na. At awsan nala ding sarili ng tupa king lagyura. At daralan no luwal. Nung apaluwal na no ding sa blangkeya, munaya karela. At ding tupa, tutokila keya, uling balura ing swala na. Ating metong a era kakilala, eretok yan, nung takasande, uling era balo, ing swala na. Iting halimbawa sinabi ni Jesus karela, dapot era atalastas, nung nanulading bagay, as sinabi na karela. Jesus pin, sinabi ng pepasibayo karela, King katutuan sasabihan ko kay kayo. Ako ing pasbul dading tupa. Di hanggang minunang dinatang kanako. Tulisan la at mapanako. Dapot ding tupa. Ela may kiramdam karela. Ako ing pasbul. Uli ko nung ninumang lungob. Miligtas siya. At lungob ya. At luwal ya. At manakit yang pagpastulan. Ing tulisan daratang, nung manako, at makamate, at sumintang. Ako, dinatang ko, balang mikabye, at mikaatinla kaniting labis-labis. Ako ing mayap apastul, darawon na ing biyena karing tupa. Ing meto nga upahan, at aliwaya ing pastul, aeno bandiding tupa, akakit ning daratang ing lobo, at lakwan no ding tupa, at tatakas siya, at ing lobo, sasamsama nala, at sasalbag nala. Tatakas siya, pablasang metong yang upahan, at alang masabal, karing tupa. Ako ing maya papastul, at balo ko ding banti ko, at ding banti ko, balura ko. Antimo ing pangabaluan na kako ning ibba, at ako, balo ke ing ibba. At darawon ko ing biyeko karing tupa. At atin na ko mang aliwang tupa, aela king kulungan ay ti. Detiman, idala ko la, at pakiramdaman da ing swala ko, at magmetong langkawan, metong mong pastul. Uli na niti, ing iba kaluguran ako, uling darawon ke ing beko, bangkwanan ke ing pasibayo. Alang ninumang makalako kaniti kanako, nung kusa kong idarawon, atin kung kayo payan munye, at atin kung kayo payan akwanan kong pasibayo. Ing kautusan na iti, tinggap ko, aibat kang igpa ko. Mika ating pamidake pasibayo karing ho Diyos, king ulira ding amanong deti. At ding kairaklan karela, sinabi ra, atin yang metong a demonyo, at mamulang ya, bakit pakiramdaman re? Ding aliwa, sinabi ra, deti sabi ning metong amakimetong a demonyo. Arapat na wari ning demonyo, ing ibuklat ni mata ing bulag. At pista na kanita ning pami talaga, karin Jerusalem. Panahon napin ning kawuran, at Jesus, lalakad ya kilub ding pisamban, king pasbulan ng Salomon. Ding Diyos pin,
Migpatulog lakeya at sinabi rakeya, nupa ang tiluwat ibili mo king kapikakunwan. Nung ikapining Kristo, sabihan mong masala kay kami. Jesus, peki bata na lang. Sinabi ko na kay kayo, at eko maniwala. Ding dapat adaraptan ko king lagyo ng iba ko. Deti, babelang patutu kanako. Dapot ikayo, eyo paniwalan. Uling kayo karing tupa ko. Ding tupa ko pakiramdaman da ing swala ko. At ako, balo ko la. At ila, tutukila kanako. At ako derinan kong biye alanganga. At ila, elamate kapilan paman. At ninuman, alang makasamsam karela, king gamat ko. Iba kong minye karela kanako, maragulyang dili karing sabla. At alang makasamsam ninuman karela, king gamat ng iba ko. Ako at iiba ko, metong kami mo. Dingo Diyos dinamput lang pasibayong bato, bareng basibasan. Jesus, peki bata na lang. Dakalamaya padapat ing pepakit ko kay kayo, ay ibat kang iba ko. Kay sano ka ring dapat adeti, ay ikayo, babasibasan nyo ko. Dingho Diyos, peki batande. Makahuli king meto nga mayap adapat, era ka babasibasan. Nung uli na ning kapanyumpan, at uling king ika, metong kang tao, gagawan mong Diyos ka. Jesus, peki bata na lang. Makasulat king kekong kautusan, ako sinabi ko, ikayo, Diyoses kayo? Nung awsan nung Diyoses detang-detangan na ning amano na ning Diyos, ating kasulatan malyaring masira. Sasabihan nyo kanitang pepagbanalan na at tinubod na king yato ning iba, ika, manyumpa ka, uli na ning sinabi ko, ako ing anak ning Diyos? Nung ko daraptan ing dapat ng iba ko, eyo ko paniwalan. Dapot nung daraptan ko la, bistat eyo ko paniwalan, paniwalan nyo ding dapat. Bayong abalo at atalastas, king iba at tsukanako, at ako, atiku king iba. Pigkapilitan deng pasibayong dakpan, at tiya, milakoya karinggamat da. At mineyang pepasibayo, dane na karin ning hordan. King karinan akanitang minuna, pipaminyaganang wan, at menoknangan niya karin. At dakala ding minekeya, at sinabi ra, iwan king katutuan di napatmala. Dapot di hanggang bagay sinabi ng wan, dikil king taong iti, meging tutula. At dakal lang meniwala kaya, karin.